Cześć, tu Kamil. Tak jak obiecywałem w poprzednim filmie, dzisiaj czas na zabawę. Nie dajcie się zwieść luźnej atmosferze zajęć. Lekcja ta jest tak samo wartościowa i ważna, jak te zawierające więcej teorii. Gra, którą chciałbym Wam zaproponować, to odmiana popularnej gry karcianej Wojnę. Pozwoli ona uczniom utrwalić zdobyte wcześniej informacje o liczbach parzystych i nieparzystych. Do lekcji potrzebne nam będą tablica, mazak oraz karty z liczbami. Ja wybrałem zakres od 0 do 50, z którym moja grupa powinna sobie poradzić. Zacznijmy od przypomnienia, które z liczb są parzyste, a które nie. Poprośmy, aby uczniowie ustawili się w rzędzie, a następnie podchodzili do tablicy, zapisując mazakiem kolejne liczby. Gdy uda nam się już wypisać liczby, na przykład do 29, zaznaczmy jednym kolorem liczby parzyste, drugim zaś nieparzyste. Teraz przejdziemy do liczb nieparzystych. Zapytajmy uczniów, czy zauważają prawidłowość, według której moglibyśmy zaznaczać kolejne liczby. Jak świetnie widać na tym przykładzie, liczby parzyste to te, których cyfrą jedności jest 0, 2, 4, 6 lub 8. Nieparzystych zaś 1, 3, 5, 7 lub 9. Przejdźmy teraz do gry. Dzieci podzielmy na mniejsze grupy poziomowe. Wewnątrz każdej z nich pomiędzy uczniów rozdajmy karty. W zależności od kompetencji grupy możemy rozdać karty do 10, 20 lub 50. Uczniowie na wymyślony przez siebie sygnał wyciągają wierzchnią kartę. Rundę wygrywa osoba, której liczba jest parzysta. Gdy więcej graczy wylosuje kartę parzystą, wygrywa ta z najwyższą wartością. Po kilku rundach rozegranych w ten sposób możemy zmienić zasadę, w której to liczby nieparzyste będą dawały wygraną. Uczeń, który wygrał rundę, zbiera wszystkie wylosowane przez pozostałych graczy karty. Ich ilość będzie stanowiła o końcowej wygranej. Sprawdźmy teraz, czy uczniowie zapamiętali zasadę z poprzednich zadań. Napiszmy na tablicy dowolną liczbę, na przykład 7, a następnie dopisując kolejne cyfry z lewej lub prawej strony, sprawdźmy jej parzystość. 7 jest nieparzyste. 76 będzie parzyste, gdyż cyfrą jedności jest tutaj szóstka. 767 będzie nieparzyste. 7 jest nieparzysta. 7672 będzie parzyste. Cyfrą jedności jest dwójka. Parzysta. Nie parzysta. Parzysta. Nie parzysta. Ciekawym aspektem jest parzystość liczby 0. Bardzo trudno pokazać jest, że 0 dzieli się przez prawie wszystkie liczby. My wytłumaczyliśmy dzieciom to w ten sposób. Mówiliśmy sobie, że 0, 0 jest liczbą parzystą. To powiedzcie mi, czy ja, mając 0 cukierków, mogę podzielić te 0 na 2? No to zobaczcie, mam 0 cukierków i dzielę na 2, czyli dwóm osobom dam. Proszę bardzo dla Ciebie i proszę bardzo dla Ciebie. Leo, no to powiedzcie mi, na 2 mogę podzielić. No to czy na 0 mogę podzielić na 3? Nie. No to sprawdźmy. Wybieram 3 osoby. Pawła, Kacpra i Bartka. No to te moje 0, proszę bardzo, rozdzielam. Proszę. Proszę. Proszę.
Czy rozdzieliłem pomiędzy 3 osoby moje 0? Rozdzieliłem. Każdy ile z was dostał ode mnie? Każdy dostał 0. Leo, to teraz spróbuję rozdzielić moje 0 pomiędzy 4 osoby. Rozdzielę pomiędzy Leona, Pawła, Kacpra i Bartka. No to muszę tylko znaleźć. Tutaj ma. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I proszę bardzo. Czy rozdzieliłem moje 0 pomiędzy 4 osoby? Każdy ile dostał cukierków ode mnie? Każdy 0 dostał. No to czy mogę moje 0 podzielić na 9 osób? Ile każdy dostanie ode mnie cukierków? Dokładnie tak. W związku z tym, że 0 dzieli się bez reszty przez 2, musimy zaliczyć je do liczb parzystych. Na koniec zbierzmy wszystkie karty, na których pracowały dzieci. Wymieszajmy między sobą i poprośmy, aby drużyny na czas ułożyły z nich 2 węże liczbowe. Parzysty i nieparzysty. Gwarantuję, że będzie przy tym dużo zabawy i pozytywnej rywalizacji. Jak widzicie, lekcje z wykorzystaniem pomocy dydaktycznych są świetnym uzupełnieniem pracy z elementarzem. Udało nam się dzisiaj w formie zabawy powtórzyć najważniejsze informacje o liczbach parzystych i nieparzystych. A przy okazji pokazaliśmy liczby w całym ich otoczeniu oraz porównywaliśmy je. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!